Als ich das erste Mal von Hissène Habré hörte, muss ich etwa 13 gewesen sein. Es war 1974. Hissène Habré war Anführer einer Rebellenarmee und trat mit einem Paukenschlag in die Geschichte des Landes. Er hatte eine französische Ethnologin als Geisel genommen, Françoise Claustre. Ich war ein Kind, glücklich, unbekümmert. Später, nachdem Hissène Habré 1978 dank eines Abkommens zur nationalen Versöhnung Premierminister geworden war, hatte ich diesem Ereignis auch nicht mehr Bedeutung beigemessen. Ich war ein Jugendlicher und man nimmt vieles leicht, wenn man 17 ist. Was ich nicht wusste, war, dass sie den Bock zum Gärtner gemacht hatten. Dass er am 7. Juni 1982 durch einen Gewaltstreich die Macht ergreifen sollte und dass er bis zu seinem Sturz im Jahr 1990 viele Jahre lang unsere Nächte heimsuchen sollte. Hissène Habré errichtete sein Regime auf 2 Säulen. Auf der einen Seite die Einheitspartei und auf der anderen politische Polizeistreitkräfte, die DDS. Alle mussten mitziehen. Wenn nicht, folgten Verhaftungen, Übergriffe, Liquidierungen. Ich musste fort ins Exil. Für viele Tschader begann damals die große Katastrophe. Der Terror spielte sich vor den ungerührten Augen Frankreichs und der USA ab. Es herrschte der Kalte Krieg. Zu jener Zeit hieß der Feind Nummer 1 Gaddafi, damals schon. Sie sagten uns, er bedrohe den Frieden. Seinen expansionistischen Absichten müsse Einhalt geboten werden. Sie sagten uns, der Zweck heilige die Mittel. Sie sagten uns so viele Dinge, und wir schluckten sie. Ta dorang gutwa. Kuram tu konda tu ta. Tatitila. Giram tu guta. Yai dai lasi. Ta dum ne la to. Kun ta jogun la to. Kokum Kadila. kadum la ta kia jo. Takia jo. Bon gribu kom la kokum. La to. Bon lon to kokum to. Dai takia. Takia. Oh, mindum tlau. Takia tu. Wasam ke kiade do kiagen tuge ke giram tuge ke midam tuge adu ni ram gai rokum mbola ge ma antu ada to ram gai wala yak bayel da len do kulu mam bagdar bi yalu len bi ba mi do bi kulu mama ska de mama rak la le lu nim dinto nya tiga togum ninu wala yak rang de gutu do kiagen wasram gai ngui wala yak rang kram gutu togi tayran kla ba togi gutu kadiran kla ni lo kadengia ka tayti sa gutu adian turam ngai ni no Je suis de Côte Clément Befouta. J'ai 54 ans et j'ai été arrêté par la DDS, donc la police politique du régime de Hissène Habré, le 12 juillet 1985. J'ai été libéré le 7 mars 1989. Il faut dire que je me suis tapé 4 ans dans cette prison et j'ai vu le pire. J'ai vu le pire, 4 ans de vie complètement brisée, Parce qu'à l'heure où je vous parle, je ne peux
pas dire que je vais reconstituer cette vie brisée, parce que ça, c'est un gâchis. C'est un gâchis. Et il faut dire qu'au sein de la prison, j'ai été obligé par notre Julie Abou-Moussa à faire la salle besoin, celle d'enterrer, n'est-ce pas, mes collègues victimes qui mouraient au sein de la prison, parce que mal nourris, parce que torturés. Et pendant ces 4 ans, c'est vraiment ce boulot que j'ai fait jusqu'à ma libération. البدوك بالسرفان ده كله دقوني بالسرفان كله ده دقوني فوق وبتان بأنتي فوق ده كله دقوني فوق أنتي في دينه بار لا ما كربوس ده وقت ده كربوني في دماغي في جاندرميري سويت 3 يوم داخل ده بس هم كمان اخوانا اخرين جندرم دقوني. انت في فكرك شغل على السيت ده انت شفت ده كيف شغل عديل ولا ما عدل؟ انا ده نسيت بوردوني ده ارض كيما انا دوني تفير سينو ده كالي بلانسة ربنا كيما ورد إيشكو ده بلا يمسي عدل نادو عندما عسكري سامبل والأرض دوني ورلشيف ولا أنا سويت براسي وموتي بناو كل ما أنا ما نعرفه هسه من بيتك وجالك ده انت فكرك شنو انت تدور تسالوا المسام ولا فكرك شنو؟ انا ده قاعدين ده ايش باللبن بس وده اكويش وسوق لنا سيرفيس الفات وانا ناكل سيفور انا ساكت ما نعرف اقدر بيقرب لي كلام ده في نفسي وتريتي قاعدين عندما مثل كلب بس ورئيسكو انا ده بس كلامك بجد بس ما عندك ما عندي انا بلا راعي وقت واحد جاء ماما روزي وراك قال ما تدق في بطنك انت قاعد تدقني في بطني هنا ماما روزي قال لي قال ما تدق في بطنك ده اوردر نيته ما انت يا سويتها قال شغل ده بسيب فصل ده تفكر انت تكون راجل عندك مك واجب ده تذكر شغل الفصل ده ما شغل الفصل السيم ده هو ويدا دونك من اليوم يا قدامنا كان نادم برا السلاح قال امشي اقتل نادم كل واجب انت ما تشيل كلامه تزور تفكر انا قبل ما لا اخوي ده نسي ليه فصل ده طلب ليه شنو ده بس الان دورنا منه سمعت كلامي ده ندم يا تو كما سويت كل اخر وبلا راي بطن نوري شنو بطن دونك انت كده ندمان انا ندمان وبلا راي ويشيبتا دم الناس تعب الناس ناس ابانو قال لي شنو كان سويت فصل ده وتلقى في حياتك بس ما يوم ثاني يوم الاخر ده ما في تلقى في حياتك بس سويت فصل انت كمان قاعد سيبير اكسيون انت سويتها ولا ما تفكرها فكر معك انا قاعد في سيرفيس هسه ما مرق من سيرفيسك مرق وتجور قاعد تكسر ورا محمد حق الدنيا
أقدوني ما عندك دواء كسكسة ورا. أيه. في يا تقول كده برا ده كل ما كلام. ده بدي تجيت فوق زي كده الناس بس كسكسة ورا. واسد ده كده الناس ده. تقدر تقولش بشنو؟ ممكن بنقاشة ده كده ما نقاشة. أنا سويت براسي محمد ده نقول أخون ما بكلي بس هي بس محمد يوم قال لي اليوم ده محمد قول لي إيش كو أمس تيجي شغل ده محمد بس لكن يوم قلت قالني أخوان ده كويا بالدقين كو بربتين 14 ياس كل على أنا يدول قاعدين شبه 14 في ياس كل على أنا قاعدين داري كل قاعدين ده لا هو مناسا هو قصد قال هو 900 وشغل الفت دفت تعرف الفت دفت قصد ده وجالي مثل ده انت كل عرفت كده نسيت له فصل ده تقدر تسامي ولا؟ ما ماني سامي ما أسأله أنا كل بلا راي أنا كل بلا راي وأنا بلا ويدي يجي من مونغو هنا ويد لا أنا ده أسأله ما تمنى نقدر نسأله الجادة يا بس الجادة جاء لا ما انت قلت تسامي ده ما اوري يقول ساميني اخوي السيت ده ما في نيتي انا اوردر بس شغل هاي يمكن بس ولا قاسي ما قاسي انا الحمد لله ساميتك سامين ده مش اللي ما في سامين ده تقوم فوق تجيب هنا تقول لي قدامي يا تطلب سما وكده انا كلها نساميك واجب سامع أوتي أنا كل برا راي بلا راي أيه أنا كل كلب بس ورسول مرسل بلا راي خلاص المسامة لله ودوني ده اللي سماشي قدام مثل ده أم باكر كله أقول ما تقول تبقى كلب أم باكر كله ما في ده أنس منك تمام ما أم باكر ما تقول أي ما وقت دي تكون راجل تسي قلب رجال تبقى راجل أوردر تدوك فوق أخوانك ده إنت واجب إنت كل تريفولت تقول أنا شغل مش لمانسي مثل ده واجب سمعتي واجب من اليوم يا قدام ده بس كاشمك يا ما تقول ما تلقى في نار تم تلقى في نار ماشي كده تم تسيجي ورد كل تلقى تديتستي شغل ماشي فصل ده تقول أنا ما أسخن أنتوك ورد قال أمشي دفن نفسك في نقرة ده تدفن نفسك في نقرة قودة ما نمسي ولا تقدر تسي يا المساء لله أنا اسمي بدلو ويا عمري 55 سنة وكربوني في بتكين مدة سنتين في دعاية ده تيمنا كربون ربطونا دقونا وربطونا 14 وقعدني في دعاية ده بيجو وبيأتش مرة كلها من دعاية مرة ورا مرة كل رجليني قطو وأكون إني ده كله تلف إني الواحد الإسرائيل ده كله تلف ده طبعا أنا اللي قاعد فوقها في دعاية وتيرك بياكلها وانت بتروح
كان عندك شاش كله كان انت تفضل كل وتيرك ده ما تلقى ولا تلقى وتير واوينك ذاتك اياد ذهب من كل شيء يعني ده ما في تكون كيش عفونا كان والدم ولا شفت موتى ولا شفت حياتها وانت فاتمة من العلم والإذاب يعني هسه إني ده ما نشوفك ما نشوفك أداني ده كان سديت ده حركة كتير ده كل ما نسمع إلا أنا هسه شغال بهني إني ده وأداني هسه كل أداني ده كان سويت كده يمرق علمي وإيه 25 سنة يوم شوف خنفر نايده ما لها نقدر ما سوى ده ما عملوا الدنبيه الأمو أوريجينال المردنبيه ده مرقوا وهو ده مرق ورايا شوف أنا رجلينه هني كله في سبات أورينا المسؤول الفلو بقياته أنا شيف دو جروب قول لهم أنا ذاتي بنفسي شيف دو جروب لكن مسؤول آخر أنا ما نعرف خنفر 10 دو 20 ده كله كسلوه في بكاننا بكان سلو خنفر ده برميلو مكتوب فاتت دمي ده ملان لقيته قدامي ملان خنفر أنا ناس فوقها أجانو كله سلوه ده فوقها ده العذاب أنا شفته والآخر ده ما نقدر نوري الآخر ده ما نقدر نوري كان أنا الرجال ده نقدر نوري لكن أوين ما أنا ما نقدر نوري وده الله ما يشوف الإنسان في الدنيا Après, il sort de là, il me donne 2 éléments. Il m'amène là où il y a des femmes. Ma soeur Aïcha Monique est là. Aïcha me dit, qu'est-ce que tu as fait? Je lui ai expliqué. Il me dit, supporte. Il va encore venir te chercher, mais supporte. Pourquoi il nous a fait ça? Pourquoi il a créé cette machine-là pour tuer les Tchadiens? Pourquoi il a fait ça? Pourquoi? Il n'est pas humain, il n'a pas des enfants, il n'a pas de femmes. Pourquoi il nous a fait ça? Pourtant, nous sommes Tchadiens. Ça, c'est un père qui tue ses enfants, c'est tout. Je vais lui dire ça. Pourquoi tu nous as fait ça? Tu es un père, tu es notre papa, pourquoi tu nous as fait ça? C'est ce que je vais lui dire. بشار ورينا شغل السوادة ليه عارفة الكل ريكونس كده هو صار لنا إيرور كبير وبيسألنا مسامة لنا عني ويا بيسألنا مسامة ده نكون خليه يخسر في شغل الحسن هذا لأن كبير رجيم حاجة ويكت قاعدة تعبانس ولزنس تأوبنس هو كما أنت أوردر ولا ما كونا مكاتب كلب كتير فوق الناس ده الحسن ما يحصل فيك. Als ich die Massengräber sah, die 1990, einige Monate nach Abrys Flucht entdeckt worden waren, wurde mir allmählich das Ausmaß der Katastrophe bewusst. Laut der Nationalen Untersuchungskommission fanden 40.000 Menschen den Tod in Hissène Abrys Gefängnissen. Um diese Verbrechen nicht ungesühnt zu lassen, beschlossen Clément und andere Überlebende, für Gerechtigkeit zu kämpfen. Aaron, tu sais, ce que je ne t'ai pas dit, c'est qu'à la sortie des prisonniers, je veux dire les prisonniers de la DDS, on était obligé de signer un papier, ce qu'ils appelaient le sauf-conduit, et on nous faisait jurer sur le Coran ou alors la Bible. En fait, c'est pour nous interdire de raconter tout ce que nous avons vécu en prison, tout le tort qu'ils nous ont fait, quoi. Article 1er. Il est créé une centrale de renseignement dénommée Direction de la documentation et de la sécurité, DDS, directement subordonnée à la présidence de la République en raison du caractère confidentiel de ses activités. Parmi les pays qui ont soutenu activement la DDS au plan financier, matériel et technique, les États-Unis d'Amérique viennent en tête de liste.
L'Amérique avait épousé la DDS dès les premiers mois de son existence. Elle l'a encadrée, entretenue et contribué efficacement à son évolution jusqu'à la chute du dictateur. L'Amérique avait également assuré la formation de nombreux agents de renseignement. Il n'y avait pas que les États-Unis, viennent ensuite la France, l'Égypte, l'Irak et le Zaïre. Et voilà la liste des personnes étrangères mortes en détention. Abdesalam Sahaban, nationalité libyenne. Un autre, Ganari Gobert, nationalité centrafricaine. Je connais. Ah, tu l'as connu? Oui. Ah, tu vois. Koumkouye Sixtux, de nationalité camerounaise. Et il y en a pas mal comme ça. Damba Gaye, nationalité sénégalaise. Tu l'as connu aussi? Ben, c'est lui-là que j'ai enterré, justement. Tu l'as enterré? Oui. Tu te souviens? Oui, très bien. Idi Dogo, nationalité nigérienne. Il y a même là une Française, Gisèle Verdon. Oui. Il fallait se débrouiller pour résister à la mort, parce qu'on vivait pratiquement avec la mort. Des collègues qui mouraient. Bon, la mort était en fait, il faut dire, la mort était banalisée, hein, puisqu'on utilisait les cadavres comme oreillers, ou alors on souhaitait même que nos collègues meurent pour nous faire de la place, parce qu'il n'y avait pas de place. Mais il fallait se bâtir le moral et nous, on avait forcé un culte au sein des cellules et chaque soir, on se confiait à Dieu. On se confiait à Dieu, il fallait faire un effort pour se confier à Dieu parce que c'était le dernier recours. C'était le dernier recours et là, il faut se dire, bon, mais même si on se disait, mais à quand mon tour? Il faut se dire, non, je ne dois pas mourir. Mais en ce qui me concerne, j'étais tombé malade. J'étais tombé malade, j'avais des édèmes, des enflures un peu partout. Je ne pouvais pas marcher pendant quelques mois. Un jour, puisque mon oncle paternel était arrêté quelques mois après moi, il m'a retrouvé en cellule. Je l'ai réveillé en pleine nuit, j'ai dit aujourd'hui je vais mourir. Parce que tellement que c'était douloureux, on sollicitait la mort. Moi, je me suis dit, bon, vraiment, oncle, moi, aujourd'hui, je vais mourir. Et lui de me dire, mais écoute, mon fils, c'est moi qui devais mourir parce que moi, j'ai déjà fait la vie. Et toi, tu es encore jeune. Que moi, je meure et que toi, tu vives. Ben, en fin de compte, je ne suis pas mort. Je ne suis pas mort et je suis là et je me dis, mais c'est le miracle de Dieu. Hein? Sinon, je n'étais pas mieux que ceux qui mouraient. Rabatora acera da malama ke wara asuru ki da lama behine wara dogo gosh behine kam shagalab dogo behine waged mana dar nese ke shalo idane dar rabata ba wara mishil zogolo mishil jirat makarfas ke وقاعد دوك درات الناس دا قاعد نشوفهم دا اول دا خبش ورا دا راسم تشيت رجلينهم فوق جابوا فرشة فوقي جابوا فرشة فوقي جابوا فرشة فوقي قال أنا ليبيا أنا قلت أنا ما ليبيا أنت ليبيا أنا ما ليبيا أنا ليبيا كيف بفرشة كيف بفرشة كيف وراش ولكن فرتوك هذا ما بقدر الناس قاعد نشوفهم إلا راسم تشيت بس وقاعد فرشني راسم تشيت بيت ده كله راسه تشيت يعني الدنيا ده كله كي مقلب راسم تشيت هنا ده ما أوعد كورا أشا ولا سوا ما سوا ده أول كذا في سجن بس ناس ولا كيف دقوا قبلوا لنا ده تردي
الله ده أول ما هذا ناكل كان المهم كان أنا كانت ما هذا أنا شرف ما هذا أنا هاجي كلا خانة وارن خانة إلا على الله ده أول شيء ده ما هو يقبل تقلي بينه قبل قبله سيشل الحمد لله سوكي بقى بس حوالين الحمد لله وانا تعبان فقر الله بس ده ولا انساني صبر بس صبر بس الله جاي صبر بس كاي صبر خيامة أنا الدنيا يا أخي مين ودني دابا سميت الناس بيسوق خيامة في اللبا ومولهم بيسوق خيامة على دابا يا رب وشغل واحدة في دانغاي ده شفا نارم كان جاء راسه كر يكلم كلام نفر آخر أنا نقوله قاعد تورتشرو أور تاري إبري تعرف إبري أنا كايتو بيدا الغاية فقرة بلان سايسي كان تنان يكلم كلام نفر آخر ني عرب ني فرنسي كلام نفر آخر ولا راسه قارك ما تعرفه كراسة قارة ما تعرفه ده نعرفه قاعد يموت أول نقول له تورتشر ورا عندنا الفكيواي وشوف راسه سلا يوم المادة جابر قاعد يسكي ومادة خلاص سويته بليته ندرني سفينة كده شغلة تشن ناديت أنا تالي شوف شغل ده أنا نقول الفكيرة ونكون بلندا قاعد يمر ناس جو بيجابهم كرب جا شنو أنا بقول شوف شغل بيجيبوه كده إبرة أنا كومبري ناس كان جو راسم كده تقول لهم إبرة ده كان دخل في موك ده خلاص قاعد يبرجل ما تعرف ما من تالي بتين أقول لك ماشي فينا أقول إيه أقول أجل قدام شهر تار أزك قدام شهر تار قريب دقوكم ده السمع ده ما يتر عديل كنت جراك أمشي أجلا ما تمشي شهر تار السلام عليكم. عليكم السلام. كلوا فانسوا يوا عافي انت لما خليتني من رايك ما خليت نخليك كيف انت ما اخويا نخليك كيف خدمه بس على نياخو ما يجي ما خليتك خدمه بس على نياخو ما خليتني زي ما خليتك تفضل شكرا تفضل خلني وقتي اقولتي نكربك سي ايه نوتي انت جبت لي حور عادل ولا كيف؟ لا ما جيني نشوفك بس عشان سنة 3 ولا 4 كيف ما جيني انا سافار وتعرف خدمة كل شغلاني انت اورينيكي اول كل سما كربك دانغاي كده مقاعد سيده كده من نفرشن انا زمان قاعد قرب لسه كما كربين ده قاعد انا كوميرسان شنو؟ أنا سيكرا دول. سيكرا دول قاعد تشيلها من وين؟ قاعد نجيبها من كوجيري. يا قاعد نجيبها في ترني. ده ما فرود ولا أنت؟ قاعد تسوي فرود أنت زمان. أي. لكن ما يجوا ولا ما قرص.
عندك قرص كثير عندك قرص كثير ده بس يعني هو سنة جالة سنة أبدا بقول لك أنا عندي قرص كثير لقيت من وين أنا ما سر قرص راكما في شات في بنك ده بس قربني فوق دكتور تقول في سنة ده لسه ما مشيت ده قرص أنا ده كثير أنا كان مشي إنسان دموا كده مليون فوق 2 مليون كله قاعد نلقى هذا ما أنت لازم كبير عشان قرصك ده بس ما كربوك أنت ده بس ما عشان قرص الكثير بس عندي أوين 5 وعندي رفقاني عندي أخواني ملاني قاعدين وعلم دقمنا سلام كل ما عندي ده الناس كله جاي ياكل في بيتك زمان جرو مني وهذا أوين الحمزة ده كله جرو مني فضل مرتل دواء أخذت دواء يعني ولد ما يعلى دواء كرب يعلى كاتكان هذا بيجي شنو كي جاي لكن كلام أنا سنا برا أنا دورك سريرا يكون لنا عليهم بس إن شاء الله إن شاء الله أنا نمشي ده تركب من ليزك شيء سي أي لذي بركة مرقني وأنا ماشي خلاص بركة أنا ماشي أنا ماشي أيوة كما شدا سلم علي يالي كله كلام أموت لبين أي أنا كل ما كان شو بدرب رأيتي تعال كشيء كي ما نكربك ما تقع اوكي خلاص نركبه في التابل لا اركب في راسك كتبين وفي الليل بنوم أديلوا في النوم راس بحر راسك ده عندك وجه راس ما تيسا ما يسا ده كله وانا ده كله وانا ده كله وانا لكن ده هني ده ستيسا شغل سيز ده أنا اسمي كلثوم دبة عمري 60 سنة راجلي ده اسمه إيسا دردوكي هو كوميسار سنترال في سيادي أنا منذ كربو من يوم 20 شهر 6987 ويا اليوم كور حقه ولا لقيتها ولا عرفتها بكان مشى هو خلاص برت ديسباري وأنا حزنانة اليوم قايدة حاليا اتني حق هجراي ووقت داك هجراي دول ما مرقوا عن ريبيليون
ناس انا ملدم دول وقت هم مرقوا مالك يوم ده خلاص ريسبونسابل هجراي ده كله قربهم ده بس هو كله في بندو هناك ولا بعرف شيء ولا شنو كيف بس مشوا وشالوا وخلاص ما لقينا يا علي. يوم قربوا ابو يال كده انتوا كما تعبوكوا ما سوقوا شيء كيف فصل كيف؟ يا سلام تعب ده نوريك سي ابو يالي ده قربوا يوم ودوا رجلنا فجر ده شغل الان عرفت فوق قدر ابو يالي قربوا ده ما سنكر دماتين ده ناس دول دلوا في بيتنا ناس سيفيل جو دخلوا بوب ده لسه يالي يقولوا نايمين يلا قوموا يلا فوي قاي فوي بيت ده قال وين بندق انا راجل كده انا قلت لهم بندق راجلي ولا عنده شغل بيستولي في ايدينا ومشى فوق مشوته سوا ماجا والبندق الاخر ده هو كوميسار نكون في كومسيريه ما في بيتيني بندق جاي قلت بندق ما في خلاص شرطوا شوال انا خلى دول مصر دول الريس دول ده جاي يفتشوا في بيت ده جاي يفتشوا الواحد يقول لي بندق ده مرقان نقول بندق ده ما في انت ما لا مره بتراني كده انتاني انكف ده انا اقول بورتيلي كنت دقيتها خلاص داوسنا دوما الاخر ده كله لما فراسي بوب بوب دقوني الا اللي مرمخوني وقت دق ده بنيتي كبيره ده كلها قايده جنبي بنيتي ده عندها 20 سنه بكان ده بنيه ده قاعد تبكي انا شالوني هم جيج ودوني بتم في كومسيريا البكان راجلي قاعد يكوماندي ده بس صدوني فوق كيك 5 ساعات بعدين بريفي انا مندوم وانغار دبري ده هسه هو مات هو ده بس مشى قال مره دخلوها تجي بيت افرد انا الرجال هم انا اوين ما لا مره تدقوها تصدوها وتخلوها يلقوا يبكوا ده نص ده الدقاق الواحده ده لسه ما سيفريها كلها في الديت خلاص انا جيت بيت يوم جيت بيت ده لقيت البيت ده كله خلاص بيه خمام ده خلاص انا ده عندي روب بس فرد اخر نخطه في جلدي كله ما في الا الروب اللي دقوني مشيت فوق ده بس فاليس انا كومبلي انا ما انا راجلي ده شالو خلاص انا جيت ده لقيت بنيتي كبيره ده كمان خلاص قاعد تبكي ده بنيه ده خلاص حاضر كده شالها مش الورده ورده كجبك مرض جبك كريس ازماتيك نف مو افريد بنيتي ده ماتت والله انا في مكان ده قعدت 9 يوم خبر انا راجلي ما لقيته ده لقيت اخوي وايت بخدم في سوق باو اسمه سالم بوتينيا بربا بوتينيا اقول سالم بوتينيا شالانا بوتير انا سوق باو ده جابانا دلينا مكان اخر بيتنا ده عشان اجره بيت اللي هناك ده كله ناس ديس مشوا شالوا كله خمام كومبري شنو انا كل القايد شالوا يوم خلاص ان كترفنديس الناس دخلوا ده هنا بيت ده حتى امبول كله مرقوا كليماتيزر دول باب دول كله شالوا مرقوا فوق ورا قبل ان هنا عدلنا تعب بس ده انا شفته مره واحد تعب بس عليهم انا خسرانه بنيتي ماتت كل سببهم يا لي ده ربيتهم ده انا خدمه الماسيته كما في بسوق اول كده بديت بهتب بديت بفهم بديت نركب وتير من جمينا نمشي مونغو نمشي امتيمان نجي نساوي قله في سوق قله ورا قبل علمت انتريري كل شيء سيته شغل انا ما سيته كده انكون هرار بس ما خميته لكن خدمه كده بس ده الاورو انا سوق كده انا خدمتها بس بده بس يا لي ده دسيتهم لكول قروا من صخير كده تلف كما في الحمد لله بده بس انا ربيتهم ده كل الدكتور يخوفني يقول لي كان تبكي كتير انك يكسر دموعين كلنا دم عند ده مالا على اساس انا بيقف بس انا قلبي بيسكر خلاص قلبي بيسكر بس أنا فاطمة ساكن عمري 52 سنة كربوني في السجن أنا DDS سنتين في DDS بقى الزبونة جو عطش قتل بمطراك بشيكوت قبل بقى الزبونة بالقرآن بسجونة ألمي أنا شتي قعدت 2 سنين قبل مرق 86 من السجن قلبي ده البوجاني ده هيسين الصوفة كده أنا ولا أكل ولا شرب ولا سوي شيء بس دسوني في دعاي ساكت بس 2 سنين ولا عندي صغير ولا عندي بيت ولا عندي شيء بس دور يقتلوني ده اللي نبقى أذكر نيفانجي. ذكرتي أذكر ده عشان نيفانجي دور نيفانجي خلاص دخل أذكر ده ريسانسي لي ما خلاص ريسانسي لي ده قال أمشي أقود يوم الخلاص ده نادوكي قاعد كي ده يوم ناداني قال إنتي كم قاري ده أمشي سي ديماند أمشي سي كل إفسي خلاص قلت له سامي ده بس انا من اول كل ندور ولقيتها خلاص مشيت ده سويت ديمانت حقي شو ودوني كان دي فينسيت
جيت كل أوفيسيه ده خلاص مرق بيقرأ سولتنا شريعة حسين هابردة كان أم باقر فجر كل أنا سيهلوا لنا ندورو لكن البشار علينا ياتو وانتو كاسة في فكرتكم دكي تقولي حسين هابردة بشاروه يشاروا إن شاء الله خلاص الله كريم الله كريم يشاروا الله يجيبه يقطع يشاروا ما جي كروا من جي كروا بشاروا بس خلاص الحمد لله الله جاد علي الله ده أين كل أبيت أنا الله بس حسين كل أبيت مهنا الله بس هو كل السودة كان هو دكي ما شاروا ده خلاص أنينا ده الحمد ربنا شاروا بس شغل كي يدار ما شاروا ده فيه شاروا بس والله كريم عندك مال يسي افوكادو اللي يسي خمامات دول ولا مسينا علينا المساكين ده ها كل ما يقدر شريه خلاص C'est ici qu'on nous a amenés pour nous torturer. Et franchement, ce jour, on avait du mal. On ne pouvait pas du tout. Donc moi, j'ai été traîné derrière une Toyota. La corde au cou. Bien attaché les deux jambes d'abord. C'est après qu'on m'a brisé la jambe au niveau d'ici et ma mâchoire. Je ne pouvais pas. Mais c'est dur quand j'arrive ici. J'ai du mal à supporter. Je ne sais pas. Ça me rappelle beaucoup de choses. J'ai été torturé là. J'ai abandonné mes collègues ici. Bon, ceux qui m'ont fait torturer, il y en a qui sont décédés, il y en a qui sont vivants. Ceux qui m'ont trahi, qui m'ont dénoncé. Alors que je suis innocent, je n'ai rien fait. Qu'est-ce que vous voulez? S'ils sont jugés, c'est bon. Je m'appelle M. Mala Ngaboli. J'ai 62 ans. Je suis arrêté par la direction de documentation le 21 octobre 1984 et je suis libéré le 17 janvier 1987. J'ai été torturé lors de mon arrestation. J'ai reçu un coup de crosse, d'où toutes mes dents sont parties. Ma mâchoire également, coup de crosse cassé. J'ai reçu un coup de couteau ici. Avec qu'est-ce que sont broyé mes genoux, je ne sais pas. Donc mon genou également est broyé. Le rotule est broyé. Tu sais que j'ai rencontré la personne qui t'a dénoncé. Tu as peur de le rencontrer ou tu as même de le rencontrer pour parler avec lui? Moi, je n'ai pas peur de le rencontrer. Il fait plusieurs fois que je l'ai rencontré. Mais ce que je retiens, on ne sait pas parler de ce qui s'est passé entre lui et moi. On se dit bonjour. Et du coup, tu penses que si vous vous rencontrez pour parler de ce que tu as subi et de ce qu'il t'a dénoncé, est-ce que ça fait un problème? Est-ce que ça peut moi, ça ne fera pas un problème. Peut-être que c'est lui qui aura honte. Moi, ça ne fera pas un problème. Puisque c'est consommé, il l'a fait. Il m'a dénoncé. Je ne peux plus rien faire. Non, je me dis peut-être que tu as peut-être une idée de vengeance là derrière. Tu le rencontres peut-être que du coup, en le voyant, peut-être que tu vas bondir sur lui. C'est ce que je voudrais savoir, quoi. Ben oui, mais la vengeance, ça, chez nous, il y en a toujours. Mais seulement c'est que moi, là où je peux, là, c'est difficile. C'est des gens qu'on les voit, on rencontre, mais tout ce qu'ils ont fait, c'est difficile de gérer. Ça, c'est vrai. Mais je ne peux pas, du coup, tout de suite comme ça, là, me venger. Mais à la longue, s'il y a possibilité, je peux me venger. Mon inquiétude, c'est que peut-être qu'il sent que je vais me venger plus tard. Et il peut envoyer me faire du mal ou bien aller m'éliminer.
Voilà. Oui. Il refuse. Il refuse. Il refuse de rencontrer. Il refuse de me rencontrer. Bon, qu'est-ce qu'on peut... Moi, je suis un peu perdu. Bon, s'il refuse de me recevoir, c'est son problème. Moi, j'ai tenté qu'on se demande pardon. S'il refuse, c'est son problème. J'ai marché de là-bas, je suis ici. Mais lorsque je l'ai appelé, il a accepté de te rencontrer. Et là, pourquoi il a refusé? Il refuse. Alors moi, je ne comprends pas. Pourquoi il a refusé? Bon, papa, on va se laver. C'est pas ici. Tu sais, quand je fais ça, là, ça me rappelle tous les amis que je l'avais là, en prison, les morts là. Nadi, tu peux venir m'aider là? On refait un truc. Je ne cesse de me poser la question de savoir qu'est-ce que nous avons fait à Dieu pour subir, n'est-ce pas, ce sort. Je ne sais pas si toi aussi, de temps en temps, tu penses à ça. Oui. Qu'avons-nous fait? C'est la question qu'on se posait. Qu'est-ce qu'on a fait pour nous arrêter? Je me dis aussi, est-ce que nous avons péché plus que les autres pour subir ce sort-là? Et là, c'est Dieu seul qui connaît. Ça, c'est Dieu seul qui connaît si nous avons beaucoup
Qui n'est pas pêcheur? Tout le monde a pêché. Tout le monde pêche. Tout le monde pêche, mais tout le monde n'a pas subi le même sort. Non. C'est ça la question. Tout le monde pêche, mais tout le monde n'a pas subi le pareil sort. Avec ça, vous voulez que je pardonne Hissène après? Je vais le pardonner comme. J'ai porté plainte, c'est pour qu'il dise quelque chose, non? C'est pas pour rien. Je suis un demi-homme, s'il faut le dire. Je suis un demi-homme parce que je ne peux pas... Ceux qui m'ont vu avant la prison diront que c'est pas le Clément. Parce que je dis que je suis moitié homme, je suis un demi-homme parce que physiquement, intellectuellement, bon, je suis réellement diminué. Tu as été brisé, en fait. Non, complètement brisé. Je veux dire, complètement brisé. Mais maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut dire comme Baudelaire, rassembler ma vie avec un râteau. Mais est-ce que je pourrais colmater tout ça? Non, je ne peux pas. Salam alaikum. يا بناتي كيف الله انت عافيه دابا جبت لكم دقيقه يا لي هاكي اكل ماما اكل كاكا ما تخافش يا ما تبكي امك تجي سميتي امكم يجي يا Depuis 54, أنا مولود بخان أنا ولا ليبيان أنا ميتيس أمي عرب بنسد أبي كوبران غامبيا روبير مو بقول أنت ليبيان بس إسبيون ليبيان بس أنا بقالجيت ربطوني وقورا سلتوس في إني ده ورمك يمكن بتن جبت بنتولانا وايد جبت ماين راجل بس بجبت شغل بخان ده وارمك ده بونتي جابوا في فيرش قال نسينانا عبيت بس قرباني داكو بونتانا مالا ما نسيني في فيرش كمان نادم بسيني يا جماعة في فيرش نادم بسيني في ها ما في ها انت شغلك ده جابوا ده ما ماتوا انت وخلاص بيجي ما ورم كي بيجي مشي بيجي امبيسان مرة من دكتور جافر ناس انا افر c'est tel qu'elle m'a soigné elle m'a donné des comprimés là elle a vu ça quelqu'un on va tester voir on sait que Antonio comprimé quand man antinadum gano zurta bawara jilidro kullu ke gambal fi khana for grâce à elle j'ai eu 4 enfants 4 enfants ah bon 2000 elle est mariée et elle à la gabara mato انت كيف في سجن ده 6 سنة كم 6 سنة كم في سجن ده ماشي قريب من 4 سنة سي 4 سنة هسه مين مراكد دكتور كاسي تقول جافيت الدكتور مين جافيت الدكتور اخر كما شافك جافيت كل الدكتور انا مرانا برا من الداخل يا تورو الدكتور ايدنا الوارم ده كل وارم كنا كل دابو ها ما ندري شغل عجيب اني ده ما نشوف انا قاعد بكراكي سيبا ده ديزا جابيرا لباس ما في نانم كمات قبل نلقى جيتشاونو بخوان نلبس نقول كي نقول كي انت في سجن ده ها وكده انا معك في سجن ده ايه كوب هناك دقاق كتير كده سوبر فوق شنو انت كوب الدقاق دول ما دبس قاعد سايد الناس مردانين دول ناس القاي يغروا رجلين ده كرفس كي ما يقدر يقوم يوقع ممكن زي ما ممكن وبلشوا ورا نعرفوا كروكي نخطها يسبب قبل نمرقه صافا ما في نمشي نتفق في كابين في برميل ده الله بنا جاني ما نعرفها سبيب ده خند ده عافي وبتان سبيب ده الله سوا ما عافين عشان نورتشير ما في
ده شفت بعيني إذا بنا كل الماتوا 2000 وكلمة 2053 أنا شفت لهم شهادة بلا لا قابا دول لا انت الناس اللي ماتوا انت كي شلت لهم شهاده ده في الليل يجوا لك ولا في أسا يوم مشينا هناك في جمرة ماشي بقى نبكي ده جمع بانسي كل فراسي ماشي الدموع جاي كان قاعد يفكر إنسان ما ساكن شاب ساكن لا نقول كيف في الليل يجي تنوم ده يجي لك في الليل في هيلم ولا لا؟ بيجي ولا بس ايه؟ إلا أفر كان كله كان مرة قبل أن يكون يمرق مراسي كان أريتو ما جيجمان دوكل ما في راسرا مشي سولة خدمول. Il faut dire que, honnêtement, je suis sorti de la prison très révolté, vraiment révolté. Et je me suis dit, ben, comment se venger? Ouais, donc tu avais l'idée de vengeance. Oui, ben, vraiment, me venger quoi, me venger. Mais qu'est-ce qu'il fallait faire? Je ne pouvais pas avoir une arme pour me venger. Je ne pouvais pas non plus aller en rébellion parce qu'on m'accusait déjà que j'allais en rébellion. Je me suis dit, ben, il fallait trouver une solution, celle de lutter. Donc, mettre sur pied une association, une entité qui permettait les uns les autres d'exprimer leur ras-le-bol ou alors d'exprimer leur révolte. Donc, c'est sur ce pas-là que nous, avec des amis, on a mis sur pied cette association pour, en fin de compte... Ça s'appelle comment? L'association des victimes du régime des Sénégalais. C'est à travers cette association que nous nous sommes dit, mais si nous sommes vivants, c'est pas que nous sommes mieux, mais il fallait quand même lutter pour sauver la mémoire de tous ceux-là qui sont morts en prison. Parce qu'en fin de compte, la lutte que nous menons, c'est beaucoup plus pour eux. Pour nous, ces morts ne sont pas morts. Parce que nous avons vu comment, dans quel état ils étaient morts, mais il fallait défendre leur mémoire. Pour ne pas que demain, un individu sorte et crache, n'est-ce pas, sur leur mémoire. Ça, c'est vraiment, je crois que ça nous a galvanisés, ça continue de nous galvaniser tant que justice n'est pas rendue. Parce qu'il faudrait, jusqu'à là, nous n'avons pas fait le deuil de tout cela. Il faudrait qu'un jour, après que justice soit rendue, nous puissions arriver à pleurer ces morts. Donc c'est un scanner وتوا مرة داس لقينا دونك مخدة مثل أنا كلمتك ده المخدة شيء كتيب تيب ده توا أساسه ده أنا على حسب فكري ده يعني فيتامين قصر لك يعني أنا في السجن ده يعني ما قاعد تاكل عديد وده أثر معك مع الوقت أثر في المخ والطيوق ده بس السيرفو ده دونك المخيخ ده المخ الصغير ده تيب هسه هو ده بس ده بس هسه نروحه ده هو بس celui qui gère l'équilibre. Voilà.
Donc lui, il a une atteinte cérébelleuse, donc du cerveau, du petit cerveau, qu'on appelle le cervelet, une atteinte diffuse. Une atrophie, c'est-à-dire qu'il est devenu tout petit, ratatiné. Je crois que c'est un processus irréversible. Hein, qu'on est ça. Ils vont faire des séances de kinésithérapie pour lui réapprendre à marcher. Il ne va pas marcher comme avant, mais il pourra se déplacer un jour sans canne, sans chaise roulante. Il n'y en a pas pour moi. Quand moi, il y a même nécessité de là. Parce que ça, ce n'est pas une vie que quelqu'un doit rester. Rien. Non, mais il y a des gens qui sont bloqués. Voilà, voilà, je ne il y a des gens qui ont fait un peu. Doucement. Joe. صباح الموت كلامك انت الناس كل جوا انت قاعد نرجوك ما انا نقول انت ما سميت رجوة سميت رجوة ايش نبرة قاعد نشرب ده ما انت ما سميت رجلي ده بس كيف وجهني يا سلام ده ما تورتير ده يا اخي والله يا اخي الناس كل قاعدين فضل يا سلام الله لك ترى كله هاي شوف ده يا اخي والله شوف الجماعة كلها قاعدين ها انا رجلي ده ما شوف الخرانين السلام عليكم Vous savez qu'aujourd'hui il fait très chaud, hein? Il fait très chaud, mais moi je suis très content. Je suis très content simplement parce qu'il y a 14 ans de procédure que nous sommes en train, n'est-ce pas, de souffrir, de courir après la justice. Et maintenant, tout est clair, il y a une date qui nous a été donnée, le 20 juillet, Hissène Habré va être jugé. C'est l'occasion pour nous de faire la joie. Mais cette joie, vous poserez la question de savoir qui a été à l'œuvre. Et c'est une femme. C'est Maître Jacqueline. Maître Jacqueline est notre avocate. Elle est avocate au barreau du Tchad. C'est celle-là qui se bat depuis 25 ans. Elle a parcouru le monde. Elle a défendu le dossier et aujourd'hui, ce résultat, c'est le 20 juillet. Alors, Maître Jacqueline, tu as devant toi tous ceux-là pour qui tu as travaillé jour et nuit. Est-ce que tu as un message pour eux? Je tiens à féliciter chacun de vous. Je tiens à féliciter chacune de vous. Et je tiens surtout à vous dire merci parce que grâce à votre détermination, j'ai pu tenir la route pour en arriver là aujourd'hui. Au départ, personne n'a cru
C'était de l'utopie pour tout le monde. Personne ne pensait qu'Hissène Habré peut arriver devant une juridiction un jour. Nous avons eu à franchir beaucoup d'obstacles, nous avons essuyé beaucoup d'affronts et nous voilà arrivés au grand jour où on peut oser dire que c'est la fin d'un cauchemar. Nous allons nous tenir debout pour chanter l'hymne ensemble. Debout et à l'ouvrage, tu as conquis ta terre et ton droit, ta liberté. Lève de ton courage, lève les yeux, l'avenir est à toi. Oh mon pays, parler des souvenirs, parler du passé, parler. Parler du passé, quand la terre est versée, apporter mon bonheur. Mentir, histoire de séduire, leçon de savoir, parler du beau temps. Que les nuages sont mauvais présages, la météo. Si le soleil était une bonne nouvelle, l'Afrique serait le paradis. Ah, la météo est une histoire de géo. La vie est ma vie, ma vie est ta vie, celle-là est là-bas. Hier ließ Hissène Habré sich nieder, nachdem er entmachtet worden war. Im Namen der Teranga, der senegalesischen Gastfreundschaft, hatte der ehemalige Präsident Abdou Diouf ihn aufgenommen. 25 Jahre lang machte sich Hissène Habré ein schönes Leben, bis die Gerechtigkeit ihn eines Tages einholte. Nach 15 Jahren Rechtsstreit entschieden Clément und seine Kameraden endlich den ersten Durchgang für sich. Am 30. Juni 2013 wurde Hissène Habré verhaftet. Ihm wurden Verbrechen gegen die Menschlichkeit, Kriegsverbrechen und Folter vorgeworfen und er wurde in Dakar, der Hauptstadt des Senegals, inhaftiert. Abdurrahman! Abdurrahman! Mon frère, bonne arrivée. C'est la fête aujourd'hui, hein? Surprise pour moi. Enfin,
C'est là qu'on va juger demain ici en avril. Ouais. Demain, c'est le grand jour. Hein? Ah oui, c'est le grand jour. Monsieur le Président, Messieurs les juges, Monsieur le procureur général, Messieurs les greffiers, Mesdames et Messieurs, c'est avec une immense émotion que je me lève à cet instant, au nom de 4445 victimes que nous représentons depuis plus de 15 ans, aux côtés de mes confrères et amis, avocats tchadiens, sénégalais, belges, suisses et français, pour prendre la parole solennellement, pour la première fois devant vous, en leur nom et à leur côté. Cette émotion qui me noue, c'est celle qui est portée par l'honneur exceptionnel qui m'oblige devant vous à un devoir d'exemplarité. C'est en effet une tâche immense, un honneur rempli d'exigences, d'être la mandataire, avec mes confrères de ces milliers de victimes de crimes de sang terribles, d'être la porte-voix des sans-voix, des disparus, des morts, des suppliciés, de tous ceux qui, à cause des crimes d'Hissène-Habré, ne pourront jamais venir témoigner de vous. C'est un immense honneur aussi de porter, sans le moindre esprit de vengeance, mais avec une détermination absolue, la voix des victimes devant vous. Monsieur le Président, Messieurs les juges, Vom ersten Prozesstag an lehnt sich Hissène-Habré gegen die Justizposse auf, wie er sie nennt. Er erkennt die Legitimität der Gerichtsbarkeit, vor der er steht, nicht an, bezeichnet sie als illegal, als gesetzlos.